Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, pa niun hende ta un secreto e fatal accidente cu a tuma lugar dia ocho di aprel ultimo den e nightclub Jet Set na Santo Domingo, Republica Dominicana, caminda esaki a laga un resultado di 235 morto y 185 persona cu tabata gravemente herida, manera nos por a tuma nota, y den e hendenan ei tabata tin un compatriota di nos kende tabata señor Gilbert Ricardo. Señor Gilbert Ricardo nos a invit'el e awe pa bin konta nos kon tur e kos aki a sosodé pa nos tambe ku a biba kuné i su famia tur lokual ka pasa kuné por haña sa realmente di dje mes kon tur kos a pasa. Señor Gilbert Ricardo pa nos tur ta konosí kaba ke ta un konosido empresario i desaroyadó i tambe eks lider polítiko di partido Mio Kòrsou. Señor Gilbert bon nochi bon bini huntu ku nos. Bon nochi Lupe, danki un bes mas pa invita mi den bo presicioso programa. Bon nochi pueblo di Kòrsou, un bes mas ya den e programa pero un topico no dje agradable pero mi ta ei. Exacto, esei ta importante ku manera nos ta bisa ku nos tin señor Gilbert Ricardo awe bibo hunto ku nos televidente, esei ta e kos di mas grandi Pa nos ku nos a bisa den e programa pasá inklusive nos a hasi di homenahe na señor Rui Perez nos ta gradisí Dios pa a salba su vida pasobra e por tabata kompletamente otro loke ka pasa. Awor señor Gilbert konta nos di ban kuminsá di e kuminsamentu dikon bo a bai Santo Domingo? Bon eigenlijk mi tin di bisa mi tin kustumber di bai San Domingo toevallig e ta e promé pais Ku m'a sali for di Kòrsou ku mi 12 aña, mi tanta i su kasá a bisa mi ku mi tin gana di bai keiru ku nan fakansi. Nèt e tempu ta tin dalti nos tours ku e tipo di kos. Anto e pais ku nan a hiba mi ta Santo Domingo. Anto fe dje nan, nan ta toka merengue kanti kaya. Bo sa ègt un ambiente. E tabata un bon trip. Anto einan nan ya m'a kuminsá na A familiarisá ke pais e ta un tiki great. Anto, ya, despues ultimo mi ta den Partido man, tambe a haña oportunidat pa bai San Domingo komo embahador internashonal pa elekshon e tempu di Hipolito. Ya, un, mi kibendo un tremendo tempu eseinan ta, pasobra tur e E politiconan Kenneth Gisberta, Charles Koop, nan tur di Partido Man nos tempo. Sí. Ya, nos a pasa un bon Tempo momento rato, inolvidabel. Sí. correctamente. Anto, echt e pais ta un pais hopi great, potencial cu hendenan amabel. Anto, ya, esnan cu tin otro pensamento riba San Domingo, nan tin cu bay pa nan mes por mira, pero ta depende pakico bo ke bay tambe. Sí. Pero e ta un tremendo pais mi tin di bisa. Anto, Ya, mi ta sinti mi basta na kas tambe. No tin masha diferensia for di e kultura di Kòrsou mas o ménos. Sí, ami dia ku mi a bai nan, señor Gilbert, e fue ora bo yega aeropuerto bo ta sinti e forma kaluroso kon nan ta risibi bo, no? I ègt, osea, ami mi ta bisa ku mi tambe a pasa un temporada hopi dushi tempu ku mi yu a bai loop stage nan, Stefano. Na hotel Dreams Punta Cana, no? Anto ya cu ta un tremendo hotel tambe anto, pero e manera, fe ora como nos a drenta ya, nan ta laga bo sinti bo na cas, no? Corecto. Anto ya m'a traha e plan pa bay e biaha pasobra ya m'a haci algemene test, semper mi ta gusta haci na Curaçao y afo. Anto a sali ku mi orina zuur ta un tiki alto, anto mi di, ya pa mi tin bai warda pa mi por hasi otro tipo di test ke ku nan ta dura un tiki na CMC. Anto mi a disi mi ta bai San Domingo bai hasi e yori. Anto yori mi a bia djadumingu, anto yori mi ta tin e afsprak na e klinika djamas djesunori meinta. Pasobra ku e dia ku e e kos a tuma lugá tabata riba ki dia esei tabata? Esei ta riba djaluna. Semper e diskotek Jet Set riba djaluna nan sa tin Bandanan live, ke men bandanan popular, manera ku sa bin na Kòrsou tambe. Nan sa ta live hinana, anto bo ta paga den un ambiente mi ke men di tòg basta great, pasobra einan bo ta haña bo ku apesar ku bo ta haña banda seka live mira, bo tin tòg e nivel di hendenan tambe ta basta apsetabel ku bo por kalifiká komo un lugá sigur. Serio, i serio tambe, no? Si, anto ya bo mira Kon e nan ta bisti bai, mi ke men di e ta un kompetensia, un kompetensia formal. Anto ya, ami no sa baila, mi sa bebe ni aja kon ai. Anto semper mi ta bai mi ta para wak, anto pa mi ta un plaser para wak, bo sa kon bo ta disfruta, relaha un tiki. Anto den musika San Domingo ta hopi bon. Si, sigur, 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 sigur. Su merengueronan ta tremendo. Tu manera ta bisa nos a perde E anochi e bos mas alto di di merengue di di Santo Domingo, no. Awor mi tin entendí, no, señor Gilbert, ku ainan tabata tin un amigu di di bo ku ta un ganadero, no, ku tambe tabata e anochi ei n'e show. Mi tin sigur pa loke ku m'a tende ku si e tabata sa ku Gilbert lo tabata para patras, e lo a hiba bo sigur na su mesa, osea tabata sinta te dilanti, no. Pero mi ta bisa manera pa cos di Dios ni e no a mira bo ni abo no a mir'ele. Bon, pasobra eigenlijk e ta un biahe ora mi disidí ku mi ta bai afó. Mayoria bia e no ta mas ku dos siman, ke mende e ta den e dianan di e biahe òf te un siman, un siman i mei. Mi sa plania biahe largu, anto ya konstantemente mi sa bai afó tambe, no solamente diferente otro pais. Anto, ya, toevallig ta e parti médiko mi kier a bai. Anto, ya, mi bai San Domingo no ta direktamente pa gosa baila, tipo di konai, mi ta us'é mas pa relax tambe. Anto, ya, toevallig despues mi a bin haña sa ku e tambe ta e ideanan, pero ni maske Ku mi ta sa ke ta idea na kel evitá mi bai sinta mi ta sinta, pasobra tin bia mi ta bai ku amigunan tambe, nan ta bisa mi bai sinta òf kana rònt den. No, ami ta yega kaminda hendenan di social media a bai buska wak ta kiko e hòmber ta hasi ideanan, einan mi ta para semper, ya. Anto. Patras. Si, einan mi ta para dilanti bo ta mira e banda, bo ta mira Tur moveshon tur kos, anto bo ta mira nan ta baila tambe, anto ami esei ta mi station di para einan. Sí. Ke men di, ni maske ku mi ta sa ke tei, lo mi pa lo mi bai kumind'é bin para einan bèk. Sí. Ta koko mi yega ei hasi mei dos tres bia, Sí. anto esei ta mi style, ya. Na pero mi ta bisa bo, imaginá bo den e kumindamentu ku Gilbert ta bai e momentu por ta na mon di papia bai kumind'é pasobra e ta un di esnan ku a fayesé. Sí, pero No ta tin pasobra. algu importante ku a sosodé. Na momento prome ku e derumbe di e dak, ya, un saku blanku a sali den dak, un saku blanku di plastic. Ora ku e a sali, tur hende a hisa kara wak, te asta e musikonan tur a hisa kara wak. Bon, despues di tres kuater minüt, un otro, un saku di plastic a sali koló blou, ota berde, un dje kolónan ei, manera un sinku meter despues di esun. Einan ami a disidí ku, epa, tin kos straño aki den e kos aki no ta bon. Pasobra un dak bo ta saka plèstik. Bon, e ora mi a disidí di kana kantu di e muraya bira pa mi sali pafó. Pero nèt mi a yega na mitar di kaminda ei pa mi sali pafó pasobra e lugá ta chòk chòk e di. Kuantu hende lo ta tin den? E ta yen, nan ta bisa kuater shen piku, seis shen piku, mi entendí, pero e lugá ta yen yen, ta basta hende. Ya, ami ta kalkulá un banda di seis shen ei sigur. Sí, pasobra nan ta bisa te seis ta lugá ku e lokal ta karga, mas o ménos. E ta ful ful, seis sí e ta ful ful. Te ora mi a yega bira ku mi no por a sali suma te hasta e pasionan òf e gangnan pa bo sali ta tin hende ta pará. Te ora ku mi ke bira mi kara sin wak otro alternativa, Miami i bounan perde konosementu un par di sekonde, blòki riba mi kabes, un blòki sin e sakia kai esei a skapa mi, m'a keda bounan den pieda, m'a purba di wak ki manera tin ku mi por saka mi kabes òf algu, pa sikiera pa mi mira ala rosea, m'a logra esei pero m'a keda pegá den den muraya. Ku mi kabes den muraya asin ki apenas mi por hasi asina aki, wak asina aki. Anto ya, loke si mi a nota ta tin morto banda di mi aki, banda di mi aki, no leu, banda di mi, sèk banda di mi ta tin morto, otronan ta grita nan ke muri, Dios ayuda mi, kiko. Mi a keda den e situashon ei por lo menos kasi un ora i 45 minüt ei mas o menos promé ku nan a bin saka e piedranan tras di mi luma pa saka mi pafó. Anto, pasa mi riba brancard, despues bole otro un brancard, despues mi bai esun di e ambulance. Anto asina m'a perde mi telefon ku mi no por a komuniká ku yu hende, pero un kos m'a bisa mi mes, n'e momento ku mi yami den e situashon ei, ku mi a realisá ta den kiko mi ta, kiko a sosodé, m'a papia ku mi mes, Gilbert Ricardo, keda trankil si bo ke sobrebibí. Ta esei m'a hasi, anto danki na Señor. Sí, pasobra mi por imaginá mi, no, de, de, osea, di, pa bai pa un kos di gewoon plaser, pa bo en moda di despehá bo mente, disfrutá, mester kaba asina den un situashon, anto mi ta bisa e hecho di tin hende morto rònt di bo, bo mes ta pega einan, e koe ta un situashon hopi angustioso. Anto mi ta bisa si bo no tin un dominio propio, no, mi ta pensa bo, bo mes ta mata bo mes ku preshon ta subi bai sky high, bo mes ta mata bo mes. Korektamente. Manera, por ehèmpel, ami ta un pashènt di preshon. Bon, e ta kontrolá si, pero mi ta usa remedi pa preshon. Anto, na momento ku e kos a sosodé, Mi parti di mi don ku Señor a duna mi mesora funshoná. Gilbert Ricardo, keda trankil si bo ke sobrebibí. Anto di mi Señor ei, ya, esei mi ta hasi, keda trankil, mi a keda trankil. Anto mi a kòrda hopi riba mi famia, mi hendenan na Kòrsou. Anto, ya, e koe Terribel. Sí, manera mi ta bisa, paso Gilbert a bai su so tòg Santo Domingo, no? Claro, mi sa bia mi so tambe, no Santo Domingo, mi sa bia mi so tambe. Exacto. Awor ki ta pasa? Ami tur hende wak un kosnan ta di bida, ami tur hende ku hopi bia mi ta sende televishon laga e e keda zona pa vooral den e parti ora tin notisia, pero mayoria parti di bia ta ta dis mi dis drai wak asina ki bolbe bai bai sigui hasi otro kos, mi ta keda skucha kompleto, pero e anochi mi no sa dikon. Ora ku nan tabata pasando notisia, bo sa un kos a bisa mi keda sinta skucha notisia. E ora di gòlpi mi ta mira ku nan ta kuminsá papia di e kos di jet set, anto Esei ta e siguiente dia. Aha. E ora kiko ta pasa? Nan ta papia di dje, anto di gòlpi nan ta bisa ku den nan tambe de e e hendenan ku tin ku a haña aksidente ku ta grave tambe ta señor Gilbert Ricardo, anto nan a saka Gilbert su potrèt asina grandi den pantaya, wèl Gilbert e kos si pa mi no mira aki. Gewoon weg mi ta gaña bo. Mi a kai gewoon weg den un depresion di solo pensa ku e homber televidente ku varios simana sinta ku mi ta traha programa den television por a muri. Osea e kos ei pa mi tabata fatal. Mi ta bisa bo sinceramente gewoon ta bai mi bai den mi kamber kai na rudia mas hasi oracion mas yora pasobra gewoon mi no por imagina mi ku bo por a muri. Kere mi. Anto mi ta pensa, anto mi ta puntra mi mes ta kon bo famia lo haña sa, pero no kontestá mi. Despues di break komersal lo mi ke pasobra Gilbert bisa mi ku Gilbert a pèrdè telefon ai den nan den e kos. Klaro. O despues di break komersal mi ke pa nos papia riba dje. Televidente, nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan. E promé ku nos pasa pa ku nos anunsiantenan mi ke mustra bo un pida breve di loke ku nos ta hañando te ainda ta sali Riba internet di hendenan ku a pasa den e desgrasia aki. Nos bin bek ku djis. Yo lo que tengo en la cabeza es los gritos, el, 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 el sonido fuerte de cuando el techo se cae, los gritos de mi mamá preguntándome si estoy bien. Lo que se quería era disfrutar, pasarla bien después de tres años de haberla tenido en Venezuela, o sea que no tenía, no la había visto. Esta sí baila de verdad. Todo pasa muy rápido y me imagino que cerré los ojos, que mi instinto fue abrazar a mi mamá. No sé, una, una tragedia al 100%. Yo salgo de ahí con mi madre. Cuando salgo al, al pasillo allá afuera, salto una reja y, y hago que mi mamá salte. A 10 pasos de mí estaba una amiga que fue la que falleció con su hermana y fue horrible no, no poder ni, no poder ayudarla porque yo gritaba su nombre pero no me contestaba. La llamaba, le caían las llamadas y después dejó de caerle la llamada y se siente feo no, no poder hacer algo. Yo pasé por la invitación del maestro Ruby Pérez que le hizo mi mamá, gracias al tamborero que me consiguió eso. Yo el día lunes de la otra semana, semana anterior, yo me presenté ahí con un artista que se llama Sexapil. ¿Cómo es la vida, hermano? La vida hoy salimos y no sabemos si regresamos. Yo estoy hablando contigo, yo no sé qué pueda pasar. Alcides Acosta buscaba a su hermano Edwin, a su cuñada Isamar y a otros familiares que la noche del lunes disfrutaban en la discoteca Jet Set. Cuando tú escuchaste la noticia de lo que había pasado en la discoteca Jet Set y sabías que tu hermano estaba ahí con su esposa. Yo primero pensé en los dos niños, sus padres, en los dos que están ahí adentro. ¿Tú no te has movido de aquí? Fui a mi casa a dejar ayer a alguien, mi esposa, y volví para atrás. Háblame de tu hermano. Mi socio único. Por las redes, para las redes está muerto desde ayer. Tiene que haber un poco de sensibilidad de la gente, que confirmen por lo menos, pues, no puede ser tan libre de decir, se murió. 2 horas después de hablar con Alcides nos reencontramos, pero esta vez en el Instituto Forense. ¿Qué ha pasado en estas últimas horas? Nos llamaron a las 4 y algo. Primero apareció Isamar. ¿Tu cuñada? Mi cuñada. A eso de las 2:30 más o menos. Y ya sabíamos que cuando la encontraran a ella iban a encontrar los otros porque estaban juntos. Y así al paso fueron llegando uno por uno. Estaban todos juntos. No se pudo. Lo siento. Lo siento mucho. Lo llega el momento que nos turtinco enfrente. El momento para que ser querí na su último lugar de sosiego. El momento para planear, conmemorar y celebrar vida de esun que ya no te más. El momento para lagar turcos de mandi señorial. 40 años sirviéndonos pueblo. Con hopi empatía y dedicación, cargando con responsabilidad para una bonita despedida. Señorial, para una despedida digno y llena de amor. Once Caribe, único y diferente, pa un momento exclusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Sí, botei. Ô, vizinho do Gosto Bom? Sí. Ô, no telefone, ô, bem. Sí, el único que más par, declarando menos salario. Ok, entonces ¿cómo vas a hacer? No es necesario declarar tú lo que vos ganas. Mi cita preferida de declarar tu costo. Assim não me pode aplicar na minha casa agora. Para mim é um preço que você paga para um caso de huur, ou por ti meu próprio caso. Ah, sim? E você quer nalo na bu mês caso? Não, não, não também do nome, não também ajudar-me para quê? Pero, vou papel na mesa na hora sim, para poder aplicar. Ei, esse não tá bastul? Não tortando bastul? Sim, tá bastul, pero não tortando. Me tô mudando aí mês caso. Pero vizinha, com base, como tá me por inscrever? Promete, agora muda o papel na ordem. Anto aplicar na minha casa hoje. Turcos riba internet, mais ali e fácil. Futuro llega. E su nombre está Deepal S07. Un SUV 100% eléctrico con estilo, inteligencia y poder. Bota estima innovación. Con Deepal S07, bota maneja sin gasolina y sin estrés. Motor silencioso y a la vez potente, de 320 Nm de torque, ta llega de 0 a 100 km den tan solo 6 seconde cu 8 aña di garantia. Interior luhoso cu pantaya 5 inch touchscreen, voice control, heads-up display y cu tecnologia cu ta conecta cu su gesture recognition, caminda cu bo man por duna auto instruccion pa haci loke abo ke tanten bo ta coriendo. E sistemanan avansa manera Smart Regenerative Braking System, Automatic Emergency Brake, 360 Camera View, Integrated Adaptive Cruise Control, cu su front and rear collision warning. Deepal ta tuma control ora abo mester. Coriente nunca a parce asina poderoso. Deepal S07 ta mas cu un auto. E ta un lifestyle, e ta un movecion, e ta bo eleccion inteligente. P'esey, maneha Deepal. Maneha futuro awe. Haci turismo den bo mes pais cerca nos na Adonai Hotel Boutique aki na Corsou. Cu cambernan super comfortabel y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio di wifi completamente gratis y television cu 175 canal y mucho mas. Bin chill cerca nos na swimming pool area y disfruta cada dia di un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax y pasa cerca nos. Pa mas informacion, contacta nos. Ser nacionalista y haci turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un concepto ehecutivo y familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, biniendo back den nos programa, cu nos tema, señor Gilbert Ricardo, un sobreviviente di tragico accidente di Jet Set. Mas un pregunta, no? Pa Gilbert. Cu Gilbert su famia nan sa, pero pa mi cu esey, no mi tabata kier puntra un cos. Banda cuanto or e cos a tuma luga? Bon, eigenlijk, banda a cuminsa toca 19:45 anochi di dialuna. Anto, e cos a sucede un ora despues, mas o menos. Ja, cu ta 1 or. Cuarto pa No, no, 2:45. Cuarto pa 1, exactamente. Den careda na ela. Pero con ta bisa, nan ta bisa, aparte di e saconan cu Gilbert, Gilbert no a mira, osea, con ta bisa, manera tiene, ta bisa cu nan a mira, tabata tin cos ta cuminsa basha No, bo, e, escombros, no? No, e dak ta full di verf preto. Anto, na momento cu e cos ta basha, tipo di con asina, ta hendenan cu ta sinta por a sinti, hendenan cu ta sinta na mesa, tipo di con anto e cos ey, ma como di for di un par di luna, por mi, e cos ta sucede caba. Un par di luna por So ta tin un incendio tuma luga por Ma mi. como di 2 aña por mi ta tin incendio, pero ja, ami ta gusta wak noticianan internacional volg nan, pero e tipo informacion ey ami no ta tin. Bo comprende? Anto, ja, teoricamente bo tin nan como empresario responsabel of hende responsabel, bo sa cu cierto cos ta cay for di bo dak, bo sa tambe hende den bo luga, whatever, cu ta hendenan humilde, cu placa, cu posicion of no, pero hende tambe den bo luga, cu bo tin cu tuma precaucion. Exactamente. Anto, esey no a sucede di e manera aki. No, no. Mi tambe na Gilbert su frente tambe, Gilbert ta sla tambe ey na. Bon, eigenlijk si, aki nan, un sla chikito, pero el a cura sera. Ja, e ta un marca, mi ta spera kita, so, e ta un marca great, so, e ta 13 toch. Recuerdo. Si, so bo tin un baña, bo tin un puro, bo tin un peña cabey, cu mi bo ta mire. Anto, riba mi cabes tambe, ta tin algun chikito tambe, pero nan sera. Anto, den mi lomba un piedra a drenta, anto nan a opera mi un dia, anto 2 siman pasa mas o menos, tams a saca hilo, e ta ok. Anto pianan si ta cu raspo di herida, cu tipo di cos, nan ta cerrando hopi bon. Anto duim tambe kibra, anto aki nan tambe raspo, e ta, ban bisa, hopi bon pa cu e E recuperacion. E recuperacion. Anto CMC aki nan tambe a trata mi ba hopi bon tambe, mi tin di bisa. Anto, ya, e dañonan no ta dje grandi, pero tòg. E por tabata pió. E por ta, e por ta pió, pero e loke a sosodé no. Bo no ta deseá ku e pasa niun hende eksperensiá algu asina. Sí, niun enemigu mi ta imaginá. Anto, awor ki, ya, tur hende bo ta bisa ta bon pa bai. Hm. Pasobra awor ki mi ta kere, tur hende ta keda pensa dos, tres bia ki bo hasi, bai, bai òf no bai lugánan soso bon sa ki bo tin ku. Sí, anto e kos di mas prèt ku ta den asuntu aki, na momento ku un dos dia despues di e djaluna ku tòg mi ta basta bon ta rekuperá, promé bia den mi bida mi ta puntra mi mes un pregunta tan kardinal asina aki ku Gilbert Ricardo, Bon sa baila, bon sa bebe, bon sa ki bo ta hasi den? Bo mes ta hasi bo mes e pregunta, no? Ya bo tin derecho di stria un rato. Si, si, pasobra wak, anto foral si bo sa ku tin un kantante manera Ruby, bo ta bisa ya lo bo ke tòg wak, bo sa. Bon, ami mi no ta bai direktamente si ta Ruby òf otro, simplemente ami ta haña pa ami Ta un placer mi ke mendi pa. Pa bo despeha bo mente. Si, mi ke mendi mira e bandanan toca sek asini, cu yen fervor, cu yen modelahe e ideanan asini. Anto bo ta disfruta un rato, anke bo no ta participa den e bailamento ke cu nan, pero si bo wak tambe, ami anto mi ta sinti mi bon. Yes. Awo Gilbert su famia kon a haña sa? Pasobra si Gilbert tabata so, kon a haña sa? Nan tambe a sa atraves di televishon? No, e, bon, mi ta kere dor di e redesnan sosial, mi amigu plus otro hendenan a kuminsá yama mi, mi yu, mi kasá tambe, bo sa. Puntra e kon ta ke un manera diplomátiko pa wak si nan sa mas komprendé. Pero di tur manera ya ora nan haña sa e kos ya riba abou nan bira. Ta klaro no. Ariba abou. Mi ta bisa ku danki Dios hendenan di bo partido tambe tur ta osea tabata ègt man na kabes no ta einan ora nan a tuma desishon ku Sandro House ta bai ora no. Bon riba e parti di Sandro House ta mi mes ta tuma desishon pasobra ya e ta mi amigu e a bin ku mi yu. Mi yu a bin for di, mi homber a bin for di Boneiru, anto nan dos a bini. Ya, ami no ta ke masha hende bin tampoco, pasobra con cu bay bin mi ta bon. Ke men di, ya, bo por, bo por tin comunicacion cu nan. Anto yori asina nan a bin compaña mi tambe. Anto Sigui e proceso di hospital, clinica enzovoort. So, Gilbert a prome un hospital, no? No, m'a bai clinica hospital di gobierno y nan a hiba bo. Anto, ora nan hiba mi nan, nan a trata mi fe madruga te meinta mas o menos, pasobra eigenlijk manera m'a com, si, fe meinta, manera m'a comprende mi ta e djesun persona cu a sali For di e tragedia. Awor dikon e djesun? Pasobra m'a kuminsá na sali bai pafó. Anto einan mi ta basta seka di e porta pa sali. Ya, pasobra bo ta maginá bo ku blòki tur kos a bin abou, anto blòki grandi diki, bo wone ku pa saka einan no ta fásil. Anto yori na e lista di e, e overzicht di e E hendenan ku a sali heridá for dje koe, ami ta number djesun. Anto e kos ei a pasa riba social media, ta pasa tur kaminda na anterior i di manera ku tòg despues tòg nan por a konkluí ku ey nan a logra di haña mi òf m'a sali, pero por ta e status di Kon grave mi ta herida no t'ei. Ya, anto ya mi ta komprendé tambe ku e impakto ta keda grandi e momento ei pasobra e promé kos ku bo tin den bo kabes ku e hòmber lo ta gravemente heridá. Komo ta un dak a bin abou, no dak di palu ni nada, ta un beton a bin abou. Di beton, un ta wega no. Un ta wega, si. Pero anto djainana despues di Gilbert di e hospital di di gobièrnu nan a pas Gilbert a pidi pa bai un klínika. Si, na momento pasobra eigenlijk mi ta keda na Un hotel, pegá ku hotel Aragua na San Domingo. Anto einan semper mi ta ta pidi taxi, bisa nan baha mi unda mi ke bai òf mi ta hür outo. E di mi no hür outo ta taxi mi a pidi so e klínika ku mi ta tuma bai djamas ta pegá einan. Anto yori mi ta bon ku e hendenan anto plus e doño tambe anto e un di e trabahadornan ku ta traina nan a bin wak mi. Anto einan mi a bis'é ku manera mi ke sali for di e klínika, nan kaba trata mi, mi ke bai e otro un klínika pa bolbe hasi tur chekeo bèk di nobo, pa mi wak ku tur kos ta oké. Anto yori e doño di hotèl a regla kòmbersá ku un di e doñonan di e klínika ku manera mi sali for di e klínika hospital di gobièrnu ku mi ta bai esun privá. Anto yori mi bai privá anto ta bis'é hopi hende a bini nan tambe Pa bin wak mi, nan a manda hende pa bin wak mi, nan no por haña mi pasobra manera mi a kaba mi a bai. Yes. Mi mi tin idea ku hospitalnan tur tabata abarotá di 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 hende no pasobra ta hopi hende no. Korekto. Mi ta kere wak henter e e impakto a shòk San Domingo kompleto. Anto mi tin di bisa tambe ora mi mira kon henter e parti a bai. Toch ta ta falta un tiki di preparacion pa ora tin cierto calmalidat. Calamidad ta cierto presenta. Si, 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 si. Pasobra mi ta pensa nan nunca a pensa di por biba un cos asina aki. Correcto. Ni naturalesa orkan cu nan entra den un situacion asina. Si, si. Ya, anto eigenlijk pa cu e lugar su nomber E nivel hendenan ku ta bai ta ken por a pensa algu asina sosodé. Pasobra wak na Kòrsou mes bo ta buska di bai tòg un lugá safe bon. Makiná bo ora bo bai afó ku no ta bo pais. Kemende aun mas bo ke bai un lugá ku ta safe. Anto ken por a pensa ku Jet Set no ta safe. Eksakto. E kos ta un kos ku ya niun hende por imaginá nan su mes. Awe Gilbert a yega na papia ku hendenan ku a pasa den e momento ei den e kalamidat despues? No. Pasobra mi, ya, sorry, despensa, mi no ke tende masha over dje kos aki. Por ehèmpel, m'a evita, m'a aseptá invitashon pa bini den e programa pasobra rònt Kòrsou unda m'a bai e hopi hende a di pueblo ta puntra kua bai i kua sigui ku mi. Anto, ya, m'a aseptá tòg pa bini den e programa pa bisa. Pero pa ami un kos asina, pa ami Gilbert Ricardo, Mi ke bente mas pronto ku ta posibel atras, atras. Anto, ya, asina ta mi pensamentu, pasobra e no ta un kos great. Pasobra ta mesun kos ku mi por ta sinta papia awor aki ku bo, ora sin ke lo mi por ta riba e mundu aki mas. Anto kere mi, ami a traha duru den mi bida, anto pa bai fo'i mundu di un forma asina, no. No, no, no. Pero ami ta aprecia masha tantu mes ku Gilbert a tuma a asepta mi invitashon pasobra ku Mi ta bisa, ta rond Kòrsou a konbibí. Osea, einan tur hende kita bachi polítiko, kita koló, tur sort di kos, nashonalidat, tur tur hende ta pendiente. Un hende di nos ta ei den, anto un hende ku tur hende a konosé den elekshon pasá. Anto kon kon Gilbert mes a sinti? Gilbert mes ora ku e señor señor Pek Pisas, ku ta nos máksimo representante, a yama pasá di Gilbert, pasobra ku. Bon, komo prome minister mi ta kere pa e parti humanidat. Sí. Ya, el a hasi su trabou ke ta tin ku hasi el. Anto, ya, el a puntra mi ku mi mester yudansa òf algu. Mi si, no, mi ta okey, tur kos ta bon. I diferente otro hende tambe a manda hende pa yuda mi, psikologo ku tipo di konai. Mi a bisa nan, no, mi ta okey. Anke ku poko di, ya, un bon amigu di mi a bisa mi tòg bai un psikologo pasobra mi konosé un, mi a apseptá di bai. Anto, ya, e psikologo tambe mester a konfirmá tambe Ku ya don di Señor atrobe ma ma kon dios atrobe ma pasa hopi rapido tòg stabil over di loke a sosode. Sí, mi kier a pasa pa mustra atrobe un par di di entrevistanan ku nos a mira òf di di sketchnan ku nos a mira di hendenan ku a pasa den mesun situashon aki mi ke pasa pa nos kompartí ku nos televidentenan pa bo mira kon Grave e kos ke ta. Un di e kosnan, mi ta kòrda mi e último dies añanan mi biba na Barquisimeto i un di e kosnan ku a a dal mi masha duru mes ora mi tende ku tres ruman ku a bai di Barquisimeto pa e wak e show e tur tres a fayesé. Anto mi ta bisa pa un mama mester ta hopi duru, hopi duru pèrdè su tres yunan pareu den un kos asina aki no. Nos ta biba ku djis. El bizcocho por el cumpleaños de Milagros Guillén habla de la celebración, pero las sillas vacías dan los primeros indicios que algo no andaba bien. Justo encima, un caño de agua que salía por una lona no vista en los videos anteriores grabados por Patricia esa noche. Pero sí en uno de los dos únicos videos que hasta ahora se habían visto del momento del derrumbe. Patricia no le quita la vista durante 30 segundos hasta que el reloj marca las 12 y 44. Les advertimos lo que escucharán. Es impactante. Tranquilo, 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 tranquilo. Respira despacio ahí. No, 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 no. No, compadre. Tranquilo. Le dije, tranquilo, respire. Sin Patricia saberlo, durante dos minutos y medio, su teléfono captó el audio de la agonía, los gritos de desesperación de los que de una forma u otra quedaron con vida, por lo menos inicialmente. ¿Cómo así? Hicimos un hoyo, una vaina. Un hoyo, una vaina. Hacemos, ¿eh? No hay forma. No hay forma. No hay forma de ese hoyo. Son los intentos por salir de los escombros. Hay corriente aquí. Sí, sí, sí. 19 segundos antes de que terminara la grabación, se escucha nuevamente el mismo pedido. ¡Abran por aquí! En medio del caos, la voz de Patricia. ¿Quién está cerca de mí? Alguien responde, agonizando. El Via Crucis tuve un hijo, porque todavía lo tengo en los pies. Y un señor que me dice, seguridad, los que están ahí, los policías, que tranquilo, señor, tranquilo, comando, él está muerto. Yo le muevo la cabeza, que va. Ahí lo, le, suerte que le doy los datos, porque parece que dentro del YC le sacan la cartera también, porque no tenía documento. Ahí le habían sacado la cartera dentro del YC. Tocó ya al INACI. No, yo estábamos ahí. Yo nunca me moví del INACI. Nunca. Yo llegaba al INACI a las 6:30 de la mañana y salía a las 12, 12:30 de la noche. Pero orando con la esperanza de que existiera un milagro. Pero qué va. Y desde ahí, desde ese día 8, lo que se ha vivido es totalmente una pesadumbre. Es como si fuese un sueño, donde yo creo que todavía no hemos despertado. Porque eran 3 jóvenes ejemplares. Por eso el barrio, la zona aquí de Herrera donde estamos, y el barrio del Libertador, los vecinos nos dijeron no, no fueron sus hijos que se murieron, fueron nuestros hijos. Ese día, por primera vez juntos, salieron ellos los 3 solos. Lo llega el momento que nos tur tin ku enfrente. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial, pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, único y diferente pa bo momentonan exclusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Bo ta busca confort, estilo y potencia? Laga mi presenta bo Changan CS 75 Plus. Cu su motor 2.0 turbo y 8 speed dual clutch transmission. CS75 Plus ta duna bo maneho suave i potente. Disfrutá di bo Schengen CS75 Plus ku ta ofresé bo keyless entry, push button start, un pantaya tactile touch di dies inch, voice command i e dies speaker sound system ku ta pone bo ritmo den kontrol. Un kabina luhoso ku interior kòrá i pretu ku ta ofresé heads-up display, wireless charger, voice command, armrest cooler, stulnan elektróniko i un tremendo panoramic sunroof. Schengen CS 75 Plus ta kla pa bo seguridat, ku ta konta ku un remote starting, front radar, adaptive cruise control, anti-collision system, automatic parking, pull in pull out, parking assistance. Si bo ta buska aventura, si bo tin un famia grandi òf simplemente bo ta buskando un outo ku ta reflehá bo estilo, Schengen CS 75 Plus ta pa bo! Hata! Ate aki! M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor! Surge un escalofriante video del momento en el que se desató el horrendo caos que siguió al derrumbe del techo del centro nocturno en República Dominicana. Estas son las dramáticas imágenes. Vamos a verlas. Los asistentes gritaban despavoridos mientras caían los escombros y se escucha a un hombre dirigiéndolos desesperadamente hacia una salida de emergencia. La persona que grabó las imágenes con su celular se llama Pablo Castillo. Dijo que es hijo único y que quería que su madre pudiera ver sus últimos momentos. En la grabación se le escuchaba decir, yo estaba bailando, mami, ¿cómo vamos a salir de aquí? Todo el que quedó atrapado, que por lo menos todavía se mantenía con, con algo de vida, estaba gritando ayuda para salir. Yo recuerdo haberme abrazado con mi esposa cuando todo está con ese polvo y me pegué a la pared. Y yo estando de frente, el techo cayó completo, eso cayó en segundo. Eso cayó con una velocidad. Eso fue un estruendo. De hecho, mi esposa, ella no se dio cuenta. Ella pensaba que había sido un error de la bocina. Todavía el techo se cae y ella como no ha internalizado qué es lo que ha pasado. No, porque ella pensó que fue un, un problema técnico para ella. Porque ella, es, ella abajo, ella no vio como, como yo, porque ella en ese momento estaba sentada y no se dio cuenta. Todo pasó rápido. Y yo creo que fue lo mejor, porque ella no vio como lo vi yo, que yo vi ese techo caerle encima a toda esa persona. Una cantidad de polvo, Joel, que se nos vino encima. encima que nos tapaba la vista, la mirada, la respiración. Nosotros teníamos la boca llena de arena, llena de tierra, llena de polvo. Yo, uno tosía, uno, se, uno sentía que se asfixiaba. Marisol Chalas sobrevivió a la tragedia y en medio de sus heridas físicas y emocionales vino para acompañar a los que no contaron con su misma suerte. Tengo muchos amigos aquí, 26 cuerpos. 26 cuerpos. Dice que está viva de milagro. Ay, cuánto dolor tan grande. Ay, ay, Dios. Cuenta que todo sucedió muy rápido. Que me cayó todo todos los escombros encima de mí. Y es como te digo, me dejó destapado y por eso pude sobrevivir. Las autoridades la salvaron de morir. Me sacaron la policía porque yo no podía levantar los pies. Yo estaba atestada de los pies y no podía levantarlo. Víctor de la Cruz también sobrevivió al desplome del techo de la discoteca. Sentí un golpe en la cabeza, quedé enterrado, totalmente enterrado. Asegura que fue rescatado a tiempo. De los agentes de la policía levantaron la, la pared de cemento que yo tenía en la espalda. Televidente, continuando ku e último parti di nos programa, awe ku nos tema señor Gilbert Ricardo, un sobreviviente di e trágiko aksidente di Jet Set. Pa esnan ku ta sintonisando nos den lat, señor Gilbert Ricardo ta konosido empresario i desaroyadó i tambe eks lider polítiko di partido Mihó Kòrsou. Promé ku nos a drenta awor aki nos a mustra un par di imágen atrobe di loke nan ku a pasa ku hendenan nan pa pa bo por tin un un idea Kon grave e kos ei a pasa. Anto pa nos no supestimá ku pasobra e kos a pasa nan algun dia por pasa ku nos tambe aki nan. Aki men esei ta bon pa tur hende saka di ehèmpel loke ka pasa nan i vooral lugánan ku ta hasi show ku esei nan no osea no pensa riba gana plaka so riba broma di un artista òf e hendenan ku ta bai sino wak pa bo lugá ta na òrdu pasobra ta bida di hende ta hunga un ròl den tur e kos ei. Awor promé ku nos sigui no mi kere. Bisa Gilbert ku ku bo permit mi tin unu ku ta kumpañá mi den zei ku mi tin ku present'é den later aki aunke ta entra den e tema tris No, no, tristu aki. No, no, laga bini pasobra dor ku kada bes mi bin Lupe e ta presente anto e tambe yuda mi pa mi ta na bida tambe mi ke mende den e tragedia sali di bon p'e ke mende laga bin. Mi ta duna bo tempo bo bai kuné pasobra e tin ku lanta bo animo. E tin ku sigui protegé mi. Exactamente televidente. Ta den zee aki, den zee aki mi tin e ta mi ponche Caribe. Ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Di Leañez si compañía anónima. E ponche cu ta poncha tur ponche, ponche Caribe. Esun cu ta domina Caribe mes mes ta pesey nos ta yama e ponche Caribe. I manera bosan tur sa televidente, tur tur produktonan di Leaños bo ta haña den tur supermarketnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten i Statia i asta na Merka i Hulanda manera nos ta bisa semper, nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leaños i Compañía Anónima. I komo nos sa ku señor Gilbert ta un di e personanan ku semper a sostené ègt i a balorisá nos industria nashonal despues di tur e momento desagradabelnan ki mi ke dun regalá bo e ponche ki na nomber di señor Angelino Leañez no pa señor Gilbert por tin e anto pa al menos bo sa pa bo e yuda bo pasa tur e momentonan aki no Korekto, danki. Disfrutele komo señor. Awor mi ta kere hasi un pregunta no kon Gilbert a sinti su mes ora ku Gilbert tabata meimei di tur e hende strañonan anto bo tin bo famia bo tin yu konosí niun hende huntu ku bo na e momento ei? Bon, natural bo ta kòrda riba bo famianan. Anto tambe ya kon Kòrsou lo bai opservá e loke a sosodé. Pero e kos ku mas a resaltá den mi ku mi a pensa ta gradisí na Señor. Ora pasobra ta ora bo ta na bida bo por yega serka famia, serka tur hende, bo t'ei. Bon, anto e konfiansa den Señor, e fe den Señor, semper mi bida mi ta tene. Ta p'esei mes el a provee mi ku un don. So, ègt waar, mi persona mi ta konsiderá ta un bon don di Señor mi tin. Anto riba diferente tereno el a obra. Anto el a mustra su kapasidat Ku den Jet Set tambe pa un tragedia algo asini, trambe el a protege mi pasobra otorga mi un don spesial, anto bo por hasi bon uso di dje i mal uso di dje, ami semper mi hasi bon uso di dje. Pa bo E keda ta testigo. trankil, si, i el a trankilisa bo, e mes esun ku a trankilisa bo pa bo por a warda un minüt, un ora i 45 minüt den un estado asina, no? Korekto, si. Anto sin, kon ta bisa, Manera mi ta bisa kualke hende nan nan prishon lo bai sky high mira mortonan bandibu ta kosnan E hopi horibel. gritamento bou nan ke muri kiko Dios yuda mi Si, ta tur esnan bo ta tur e tende. kosnan ei den hende su kabes e momento di mira rond di bo tur lokual ku bo ta mirando osea e koi ta fasil no E ta osea fasil korekto hamber. si. Awor mi tabata kere hasi un otro pregunta no Ruby Perez su aktuashon kon e tabata ta e anochi? Mi tin di bisa francamente, den Jet Set e biaha cu mi a bay cu a sucede e tragedia ta di tres biaha cu mi a experiencia e par di añanan cu mi ta bay. Rudy Perez e ideanan. Anto el a toca bon. El a toca hopi bon animo. Anto ya, pa colmo manera bo mes a bisa, E ta e artista di San Domingo ku e mihó bos haltu. Hopi haltu, hopi bon. Anto, no, inkeribel. Kon dje bo lo ke rekordá Ruby Perez? No, sorry si. Sorry p'esei mi no ke drenta den e kaminda ei. Pasobra por ta e ta afektá mi. I ami ta haña ku e meneer tambe no mester a muri dje forma ei. Ya, si. Awor, lo ta fácil pa bo lubidá lokual ta sosodé? No ta fácil, manera por ehèmpel, siman pasá mi a bai San Domingo djabièrnè, mi a bin djadumingu, mi a bai djasabra na e klínika serka e spesialista ku a operá mi, a tratá mi, pa mi dis dòbel chèk ku tur kos ta oké. E di ku mi no, tur kos ta ok, ta bayendo bon, so ma semper mi ta check CMC of dokter di kas ke na Kòrsou, anto bolbe hasi un konfirmashon di e parti di afó. Anto eigenlijk mi ta den dos kon lo mi a sinti mi mes bai San Domingo atrobe, ya. Anto eigenlijk dia e kos a sosode, un di mi yu muhénan Gianni, mi a bis'é, tende, Mi no ta kere ku papa ta bin e lugar aki nunka mas. Ya. E di ku mi, no papa, bo tin ku biaha ku na ta Dios a protegé bo, no ta un kos ku ta pasa normal, regular. Oye? Anto, ok, mi di, bon, mas o menos, mi di, ok, e ta un bon tryout tambe. Kaba mi no a bai psikologo e momento ei, mi no a bai nada ainda. Ku mi disi laga mi bai anto pa mi wak mas o menos si tur kos ta ok, anto tambe ku mi por surpasá e momento difisil ei. Anto mi tin di bisa bai bon. Danki Dios. Si, si, si. Mi tin di bisa a bai bon, si. Awor, un di e. Ami semper kosnan negativo, kosnan ku no ta positivo, pasobra mi ta un hòmber hopi positivo den mi pensamentu, den mi haseresnan. Anto semper kosnan menos positivo, menos negativo, semper mi ke laga nan atras. Mi mi ke dedica mucho atencion na nan. Anto esaki tambe ta konta pa Jet Set. Ke ben, ora ku Gilbert ta ta ibou nan, ku Gilbert ta a rekuri na Dios, papia kuné, kiko bo tabata pidi Dios? No, mi no a rekuri na Dios. Dios ta tur momento den mi. Mi ke men, Tur, tur momento. Kiko bo tabata papia? Ki bo tabata pidié na e momento ei? No, loke mi ta pidi Dios, danki. Danki mi tin gradisé promé kos. Pasobra no ta normal ku den un situashon asina bo a keda bibu anto basta henter. Sí. No ta normal. Pasobra ku e ta un kos hopi grave grave a sosodé. Sí. Bo ke men di natural yam'é danki gradisié anto tene mi mes trankil. Sí. Pasobra una bes bo ta hala rosé, bo ta na bida, bo no ta dje grave ei, keda trankil te ora nan bin kita e piedra ke ku nan reskatá bo. Pa yuda bo, Sí, no? sí, sí, sí. Awor, wak, nos ta papiando di 235 bida ku a bai pèrdí i asina tantu 180 i piku hende ku a keda heridá. Osea, ta wòrdu papiá ku Tin nan ke bai pidi daño i perhuisio. E yu di Ruby Perez Sulinka bisa ke ta bai pidi sigur daño i perhuisio pasobra esei tabata un negligensia di e dueño di e lugá. Gilbert tambe a pensa pa bai pidi daño i perhuisio? Bon, eigenlijk ke ta un negligensia, un irresponsabilidat grandisimo di e dueño di e diskotek, si. Hopi grandi, anto te hasta pa mi, bo no ta pidi ku mester mata yu hende ni nada di tipo kudai, ami no ta pidi kudai, pero si serai ta un bai bida largu. Sí. Meneer mester kue seria bida largu. Pa loke ta e parti di So nan nan ta bisa despues, mi no olbida, nan ta bisa ku e ingenieronan ku a despues di incendio ku a bolbe construi nan a bis'el ke lugar no ta den bon kondishon e manera ke lo wòrdu construi. No ta tin ni kolon meimei ni kabia, no ta tin nada. Esei en bèrdat anto ta kosnan ku e por a reforsá e lugar ku nan e parti paden. Anto e no hasié. Bon, whatever ke el a hasi, no hasi, echo ta un daño grandi a ser kometé. Anto lo mínimo ke tin un aña ta ser será. Será bida largu pa mi, esei mi ke. Asuntu di bai pidi daño pa wis ya tin abogadonan tambe a aserká mi pa ku e parti p'esei. Ami, ora mi analisá henter e kos, ami no ta kere mi ta bai den e direkshon ei. Dikon? Pa motibu ku tin basta demanda kaba riba e manera ki men skapa e no ta bai skapa. Ami tin un gradisí Señor Dios ku m'a sali ileso. Ya, anto ora mi bai pidi e daño perwisio kana e kaminda ei, e tin un un nifikashon pa mi den mi bida? Ami ta bisa no, pasobra sigur ami lo ke sen di algu grave ku a sosodé asina. Ami bisa mi pensamentu ta poko straño, pero ta asina mi ta, pasobra den mi bida mes ami no sa tuma regalo ni sa pidi, anto regalonan ku mi haña. Despues esnan ku a duna mi regalo, tur t'ei, sorry, pero ta mi karakter. Intakto nan ta. Mi no ni habri regalonan, pasobra ami no ta un hende ku ta gusta apseptá regalo. Mi ta gusta duna sí. Anto na kas mi tin un kashi kutura aden. Sorry, Pero bo tin ku bai habri nan sí, pasobra nan a manda nan ku hopi amor pa bo, mi tin sigur. E regalonan lo no ser habrí si ta mi karakter, mi no ta gusta, p'esei ora ku mi hasi ai ku ta no bin ku regalo, pasobra mi no ke, no duna mi, mi hasi un ku pa bo no bin ku regalo, ya, pasobra mi ta hasié di mi kurason, di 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 mi personalidat, ya. Anto, bo a pone mi basha bou mi ke mende un kos. Bo di bo di bo di tambe esei ta mi karakter, anto ya e parti di pidi sèn. No, ami ta kere ku esei lo no hasi mi felis ni nada, anto mi no ta bai drenta den e proseso di daño perwisio. Loke si lo mi ta interesá, anto esei si m'a kuminsá hasi informashon kaba via di e kònsel aki nan, ku mi ke sa eksaktamente e motibu di e suseso. Ya. Anke ku lo mi no bai hasi nada kuné, pero disi mi ke sa e motibu di e suseso, pasobra e kos ei ta no teribel e ta pa San Domingo i pa hopi pais rònt mundu, pasobra hopi hende di otro pais di mundu a aserká mi tambe, anto mi ta bisa no e kos ei no ta mag ripití nunka mas. Nunka mas, i mi ta bisa no wak maske bo bisa bida un hende no sa pidi un hende bida largu no, pero mi ta puntra mi mes e bida largu e ta kompensá E 235 hendenan ku muri asina kruel ku tur nan famianan, muchanan ku a keda huérfano di mama ku tata ku tabata ta ei den nan, ta un kos ta ku lamentablemente bisa esei ku no tin no tin preis pa bo paga un kos ta Dios den su misericordia so por wak kiko ta hasi ku e doño del lugar. Awor nos tempu a kaba mi ta ke No, pero un prome ultima ke tempu pregunta. kaba si ku ya Tantu hende a muri manera bo ta bisti, si bo pidi bida largu, e tuma un kastigu si, pasobra ta negligensia ta. Será e tuma bai ta sigur, e kumpate. Anto awor ki mi a komprendé tambe, e ta bon protegé ora e ta move ku tipo kanai pasobra ey ta hopi hende di. Lo ta buska pa mat'é. Klaro pasobra ta hopi hendenan grandi, hendenan ku a traha, lucha. Hopi politiconan, empresario cu yen y hende nan pisa a muri den nan no. Su lugar no tabata cualke nan ta bay den nan tampoco no. Awor e ultimo pregunta so nos tempo a caba. Gilbert ta pensa cu Dios tin un proposito cu bo bida despues di e a salba bo. Sa kico a cambia na Gilbert mes a partir di e momento aki? Con bo ta bira bida awor? Brevemente so nos tempo a caba. Bon, ta hopi hende ta bisa mi esey cu Dios tin un proposicion pa mi. Bon, semper Dios ta tin proposicion pa mi, proposito. Awor aki, francamente bisa, ya, el a protege mi, como di, ya, kisas en berdad tin algo pa mi, pero mi tin di bisa, mi no sa ta kiko ta pa mi ser eerlijk. Awor aki tur loke mi ta haci ta purba di cuida mi salud, anto keda positivo, disfruta. Anto ya, manera semper mi a hasi den mi bida, si tin algu ku mi por yuda, mi ta yuda, si tin algu ku lo mi por hasi pa pueblo di Kòrsou tambe lo mi hasié. Hopi ta bin bisa mi, Ba mira, bo no mester a tuma retiru, bo mester bin bèk, despensá mi. Awor aki e partido Miño Kòrsou ta pone inaktivo, si, inaktivo. Mi no por bisa. Nunka ku nunka mas lo mi no drenta, pero esaki no ta den mi kabes awor aki. Anto laga nos wak kiko e señal di Señor ta manda. Amen. No, mi ta pensa ku semper bo a buska di, bo a demostrá di bo ke yuda bo pais, bo ke yuda hende. Anto, ya, nos por afó por ta mira un kos televidente, pero Dios semper ta mira E kurason di hende, no? I Dios sa kon bo kurason ta, o sa ki bo forma di pensa ta, esei ta Dios so sa, no? Korektamente, si. Anto bibia bo ta mira un hende televidente, anto bo ke husg'é, pero bo no sa, òf bo ta kritik'é, pero bo no sa ta dikon derepente un hende òf un kos ta pasa un hende, pasobra ku grandinan ka hendenan ka pasa den hopi kosnan trágiko grandi, despues Dios ta tin kosnan hopi propósitonan grandi pa nan, anto esun di bo lo ta pa nos mira ainda den un futuro. Sí, a mi ta kere sigur si ta si ta algu manera bo ta bisa, manera diferente hende a bisa mi, anto sigur mi deseo number uno ta ta pa pueblo di Kòrsou, pasobra mi mes ta satisfecho ku mi mes kaba. Ah, hopi bon. Bel televidente, asina ki nos yega anochi na final di otro interesante programa ku señor Gilbert Ricardo awe nos a el a bin kompartí ku nos. Tur lokual ka pasa kuné mi ta apresiá di kurason ku ku Gilbert a aseptá e invitashon pasobra mi sa ku no ta fásil pa mi sinta papia over di loke ka pasa so no ta nada agradable Nada esei ta ta agradable, korekto. I ohalá bon Dios i Spiritu Santu limpia bo mente i tur e momentunan desagradabel kita nan pronto fe bo pa bo no tin ku kòrda mes mas e lokual ka pasa no keda mira padilanti i enfoká riba Señor. Bon Dios bendishoná bo keda bunita manera bo ta di paden Sí, pafó. bo tambe bo programa Pueblo di Kòrsou Danki pa tur e soport ku maya. Sigur sigur. Nos tambe ta yama danki na tur ku a sostené señor Gilbert Ricardo den henter e proseso aki. Tambe un danki na tur tur nos anunsiantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maraviyoso ekipo tékniko, pero vooral na bo televidente ku un bia mas a permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendiciona bo y ricibi un dushi sunchi di sabor Curazaleño, Bonairense, Rubiano, Venezolano. Mua! Te despues nos a manda esaki Gilbert den bocht aki pa cache. Te despues. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular y Dabuzi Motors a presenta.